size bir soru var. 2 artı 2 kaç eder? Zenci. Bağırma lan zenci diye keltoş şakma. Sana ne lan zenci o? Sensin lan zenci pipi. Hoca sana ne amına koyayım. La kuzen PUBG'de 1v1 gel la. Vallahi kuzen telefonu evde unutmuşum ya. Evet, 2 artı 2 kaç eder? Hocam bundan kolay soru mu var? Tabii ki de cevap 31. Ne 31 lan, cevap 5 hocam. Çocuklar siz bu kafayla nasıl 7. sınıfa geldiniz ya? 4. 2 artı 2 4 eder. Hocam ona bakılırsa siz de bizim adımızı bilmiyorsunuz yani. Bizi suçlamayın burada. Aha zil çaldı hocam. Lanet, bana zenci dedirtmezsin ha. Ay senin ben derdini sikeyim. Ben de seni sikeyim. Bekle ne? Lan Nigar'ım iyi misin? Götüme kadar delik ettin. Nasıl iyi olabilirim sence? Ben. Neredeyim ben? Merhaba, ben bir melek. Sana yardım edeceğim ama gerçek dünyaya Gittiğinde ses Bekleyin falan her şeyin değişecek. yani bu şekilde ölmeyi hak etmedin. Sen ana karaktersin. Bu yeni hayat sana son kez verilecek. Bu son şansın. İyi değerlendir.